paysans. Ces hommes de labour que Greuze affadissait dans les molles couleurs de paysannerie, si propres dans leur mise et si roses que c'est motif gai de les voir parmi les sucreries d'un salon Louis XV animé des pastels. Les voici noirs, grossiers, bestiaux, ils sont tels. Entre eux, ils sont parqués par village, en somme. Les gens des bourgs voisins sont déjà l'étranger, l'intrus qu'on doit haïr, l'ennemi fatal, l'homme qu'il faut tromper, qu'il faut leurrer, qu'il faut gruger. La patrie, allons donc, qui d'entre eux croit en elle. Elle leur prend des gars pour les armées soldats. Elle ne leur est point la terre maternelle, la terre fécondée au travail de leurs bras. La patrie, on l'ignore au fond de leur campagne. Ce qu'ils voient vaguement dans un coin du cerveau, c'est leur roi, l'homme en or, fait comme Charlemagne, assis dans le velours frangé de son manteau. C'est tout un appareil de glaive, de couronne, écussonnant les murs de palais lambrissés, que gardent des soldats avec sabre à dragonne. Ils ne savent que ça a du pouvoir. C'est assez. Au reste, leur esprit, balourd en toutes choses, marcherait en sabots à travers droit, devoir, justice et liberté. L'instinct les ankylose. Un almanach graisseux, voilà tout leur savoir. Et s'ils ont entendu rugir au loin les villes, les révolutions les ont tant effrayés que, dans la lutte humaine, il reste les serviles, de peur, s'ils se cabraient, d'être un jour les broyés. À droite, au long de noirs chemins, creusés d'ornières, avec des tuffes derrière et des fumiers devant, s'étendent, le toit bas, le mur nu, des chaumières, sous des lames de pluie et des soufflets de vent. Ce sont leurs fermes. Là, c'est leur clocher d'église, taché de suintements vert de grisé au nord. Et plus loin, où le sol fumé se fertilise, grâce à l'acharnement des herses qui le mordent, sont leurs labours. La vie éclose tout entière entre ces trois témoins de leur rusticité, qui les ploient au servage et tiennent en lisière l'effort de leur labeur et de leur âpreté. Ils sont là, travaillant de leurs mains obstinées, les terreaux noirs, l'humus tout imprégné d'hiver. Pourris de détritus et ceux de taupinés, ils bêchent, front en haut, du pied plantant le fer. Le corps en deux sur les sillons qui l'ensemencent, sous les grêlons de Mars qui flagellent leur dos. L'été, quand les moissons de seigle se balancent, avec des éclats d'or, tombant des cieux à flots, les voici dans le feu des jours longs et torrides, peinant encore, la four rasant les seigles mûrs, la sueur découlant de leur front tout en rides, transperçant leur peau des bras jusqu'au fémur. Midi darde serré de braise sur leur tête, si cruelle la chaleur, quand des champs de métail se cassent les épis trop secs et que les bêtes, le cou criblé de temps, à nos soleils. Vient novembre avec ses lentes agonies et ses râles roulés à travers les bois sourds, ses sanglots ululants, ses plaintes infinies, ses glas de mort, et les voici suant toujours, préparant à nouveau les récoltes futures, sous un ciel débordant de nuages grossis, sous la bise, cinglant à ras les emblavures et trouant les forêts d'énormes abattis, de sorte que leur corps tombe vite en ruine, que jeunes, s'ils sont beaux, plantureux et massifs, l'hiver qui les froidit, l'été qui les calcine, font leurs membres affreux et leurs torses poussifs, que vieux, portant le poids renversant des années, le dos cassé, les bras perclus, les yeux pourris, avec l'horreur sur leur face hérissonnée, ils roulent sous le vent qui s'acharne aux débris.
et qu'au temps où la mort ouvre vers eux ses portes, leur cercueil, descendant au fond des terrains mous, ne semble contenir que chose de voix morte. Les soirs de vent en rage, de ciel en remous, les soirs de bise au champ et de neige essaimée, les vieux fermiers sont là, méditant, calculant, près des lampes, d'où monte un filet de fumée. La cuisine présente un aspect désolant. On soupe dans un coin, toute une ribambelle d'enfants sales gloutonnent au reste d'un repas. Des chats osseux, raclés, lèchent les fonds d'écuelles. Les coques teintent du bec contre l'étain des plats. L'humidité s'attache aux murs lépreux. Dans l'âtre, 4 pauvres tisons se tordent de maigreur, avec des gemmes mourants d'une clarté rougeâtre. Les vieux ont au front des pensées pleines d'aigreur. Bien qu'en toute saison, tous travaillassent ferme, que chacun de son mieux donna tout son appoint. Voilà 100 ans, de père en fils, que va la ferme, et que bon an, mal an, on reste au même point. Toujours même train-train, voisinant la misère, et c'est ce qui les ronge et les mord lentement. Aussi la haine, ils l'ont eu comme un ulcère, la haine patiente et sournoise, qui ment. Leur bonhomie et leur rire couvrent la rage, la méchanceté luit dans leur regard glacé. Ils puent les fiels et les rancures que, d'âge en âge, les souffrances en leur âme ont amassées. Ils sont âpres, au gain minime, ils sont sordides, ne pouvant conquérir leur part. Grâce au travail, la lésine rend leur cœur dur, leur cœur fétide. Et leur esprit est noir, mesquin, pris au détail, stupide et terrassé devant les grandes choses. C'est à croire qu'ils n'ont jamais vers le soleil levé leurs yeux, ni vu les couchants grandioses s'étaler dans le soir ainsi qu'un lac vermeil. Au kermesse, pourtant, les paysans font fête. Même les plus crasseux, les plus ladres. Leurs gars, ils vont chercher femelles et s'y chauffer la tête. Un fort repas, graissé de sauce et de lard. Salle à point, les gosiers les enflamment à boire. On roule au cabaret, goût serrant, cœur en feu. On y bataille, on y casse-gueule et mâchoire. Ou Jean Dubourg voisin, qui voudrait, nom de Dieu, lâcher trop goulûment les filles du village et gloutonner un plat de chair qui n'est pas leur. Tout l'argent mis à part y passe, en gaspillage, en danse, en broc offert de sableur à sableur, en bouteilles, gisant à terre en tas difformes. Les plus fiers de leur force ont des gestes de roi, à rafler d'un seul trait des pots de bière énormes, et leurs masques, plaqués de fer, dardant l'effroi, avec leurs yeux sanglants et leurs bouches gluantes, allument des soleils dans le grouillement noir. L'orgie avance et flambe. Une urine puante mousse en écume blanche aux fentes du trottoir. Des soulards assommés tombent comme des bêtes. D'autres vagues, serrant leurs pas pour s'affermir. D'autres gueulent tout seuls quelques refrains de fête, coupés de hoquets gras et d'arrêts pour vomir. Des bandes de braillards font des rondes au centre du bourg, les gars aux gouges faisant appel, les serrent à plein bras, les cognent ventre à ventre, les lâchant
les cherchant dans un assaut charnel, et les tombent, jupons levés, jambes ruantes. Dans les bouges, où la fumée en brouillard gris remplit roule au plafond, où les sueurs gluantes, des corps chauffés, les senteurs des corps flétris, étames de vapeur, les carreaux et les peintes. À voir des bataillons de couples se ruer, toujours en plus grand nombre autour des tables peintes. Il semble que les murs sous la heure vont craquer. La soulerie est là, plus furieuse encore, qui trépigne et vacarme et tempête à travers des cris de flûte aiguë et de pistons sonores. Rustre en sarrau bleu, vieille en bonnet clair, gamin hâve, fumant des pipes ramassées, tout ça saute, cognant des bras, grognant du groin. Tapant des pieds, parfois les soudaines poussées, de nouveaux arrivants écrasent dans un coin, le quadrille fougueux qui semble une bataille. Et c'est alors à qui gueulera le plus haut, à qui repoussera le flot vers la muraille. Dut-il trouver son homme à longs coups de couteau? Mais l'orchestre aussitôt redouble ses crieries, et, couvrant de son bruit les querelles des gars, les mêle tous en des fureurs de sauterie. On se calme, on rigole, on trinque entre pochards. Les femmes à leur tour se chauffent et se saoulent. Lassés du désir charnel brûlant leur sang, et dans ces flots de corps sautants, de dos qui houlent, l'instinct lâché devient à tel point rugissant qu'à voir gare ces gars se débattre et se tordre, avec des heurts de corps, des cris, des coups de poing, des bonds à s'écraser, des rages à se mordre, à les voir se rouler ivres morts dans les coins, se vautrant sur le sol, se heurtant au bossage, suant, l'écume blanche aux lèvres, les deux mains, les 10 doigts, saccageant et vidant les corsages. On dirait, tant ces gars fougueux donnent des reins, tant sautent de fureur les croupes de leur gouge, des ardeurs s'allumant au feu noir des viols. Avant que le soleil narde de flammes rouges, que les brouillards blancs ne tombent à plein vol, dans les bouges, on met un terme aux souleries. La kermesse s'épuise en désaccablement. La foule s'en retourne, et vers les métairies, on la voit disparaître avec des hurlements. Les vieux fermiers aussi, les bras tombants, les trognes dégoûtantes de bière et de gros vin sablé, gagnent, avec le pas zigzagant des ivrognes, leur ferme assise au loin dans une mer de blé. Mais au creux des fossés que les mousses veloutent, parmi les plants herbus d'un enclos maraîcher, au détour des sentiers gazonnés, ils écoutent, rugir encore l'amour en des festins de chair. Les buissons semblent être habités par des fauves. Des accouplements noirs bondissent par-dessus, les lins montants, l'avoine en fleurs, les trèfles mauves. Des cris de passion montent, on n'entend plus que des spasmes râlants auxquels les chiens répondent. Les vieux songent aux ans de jeunesse et d'ardeur. Chez eux, même appels de mort qui se confondent. Dans les tables où se sont glissés les maraudeurs, où la vachère couche au milieu des fourrages, dans l'auge dont les gars font choix pour le déduit. Même enlacement, même cri, même rage, même fureur d'aimer rugissant dans la nuit. Et dès qu'il est levé, le soleil, dès qu'il crève de ses boulets de feu le mur des horizons, voici qu'un étalon, réveillé dans son rêve, hennit que les parts ébranlent leurs cloisons, comme allumés par la débauche environnante. Crêtes pourpres, des coqs se haussent sur le foin, et sonnent le matin de leur voix claironnante. Des poulains attachés se cabrent dans un coin. Des chiens bergers, les yeux flambants, guettent leur lys. Et les naseaux souillants, les pieds fouillant le sol, des taureaux monstrueux ascendent les génissent. Alors vautrés aussi dans leur rude d'alcool, le sang battant leur cœur et leur tempe blêmie, le gosier desséché de spasmes étouffants et cherchant à tâtons leurs femmes endormies. Eux, les fermiers, les vieux, font encore des enfants.